Góðan daginn, góðir bæjarfulltrúar, bæjarstjóri, bæjarritari, upplýsingafulltrúi og forstöðumaður stjórnsýslu og upplýsingamála sem hér í fundasal Austurbrúar í fræðslumálunum á Reyðarfirði. Ég býð ykkur velkomin til 349. fundar bæjarstjórnar Fjarðabyggðar og segja hann hér með settan. Fundurinn tekin upp og strengt í beinni útsendingu á heimasíðu Fjarðabyggðar. Hér á dagskrá í dag eru fundargerðir bæjarráðs númer 787 og númer 788 og þær verða bornar upp saman til samþykktar ef enginn veitir því andmælum. Stjórn menningarstofu og safnastofnunar fundargerð númer 7, fundargerð íþrótta- og tómstundanefndar númer 114, félagsmálanefndar númer 163, umhverfis- og skipulagsnefndar númer 20 og fræðslunefndar númer 122. Einnig erum við með 5 mál undir liðnum almenn mál og það liður 8 sem ráðning bæjarstjóra. Síðan erum við með samþykkt umgengni gripnað utan hús á starfssvæði haust, notendaráð fatlaðs fólks, fundaáætlun bæjarstjórnar og síðan kosning forseta bæjarstjórnar númer fyrir árið 2022 og 2023. En þá göngum við til dagskrár og fyrst á dagskrá fundargerðir bæjarráðs númer 787 og númer 788 og orðið laust fundargerðir bæjarráðs. Bæjarfulltrúi Stefán Þór Eysteinsson, sem einnig formaður bæjarráðs, hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Frú forseti, bæjarstjóri og kjörnir fulltrúar. Aðeins að fá að ræða hérna fundargerðir bæjarráðs og við byrjum í fundargerð bæjarráðs 787 í lið 1.1 undir starfslok bæjarstjóra. Ég var svo sem búinn að lofa því að vera ekki með neina kveðjuræði undir þessum lið hér, þannig að ég ætla að standa við það, en það er auðvitað öllum kunnugt það að Jón Björn hefur sett starfið sínu lausu. Og það svona, ég ætla ekki að fara neitt fyrirleik með það að þessi niðurstaða hún hryggi mig og ég held að hryggi einnig aðra hér í þessu herbergi og þykir mjög leitt að þetta hafi farið svona. Ég held að, ég get alveg að tala fyrir sjálf á mig og ég held ég get tala fyrir alla flokka að það hefur verið mjög gott og þægilegt að vinna með Jóni Birni sem bæjarstjóra. Og ég tel jafnframt að hann hafi sinnt sínu starfi bara mjög vel og það verður mikil eftirsjá af honum. Eins og við komum svo sem kannski inn á eftir, þá höfum við fundið eftirmann hans, förum betri yfir það og úr því sem komið að Jón Björn sé að stíga til hliðar, þá get ég svo sem sagt að ég er mjög spenntur fyrir komu næsta bæjarstjóra og bind miklar vonir við þá að kveðjuræðan kemur bara næst. Ef við förum svo yfir í fundargerð bæjarráðs 788, vil ég kannski aðeins snerta fyrst á lið 22, það er væntanleg ný heimasíða fyrir Fjarðabyggð. Þetta er stórt og spennandi verkefni sem ég bind miklar vonir við. Þetta er auðvitað krefjandi verkefni að setja upp svona heimasíðu fyrir sveitarfélagi. Heimasíðan sem núna, hún fengið ákveðna gagnrýni í gegnum tíðina. Svona sum gagnrýni kannski sanngjörn en önnur ekki. Og þarna ákveðið tækifæri sem við höfum í því að byggja upp nýja heimasíðu og ég hlakka mikið til að sjá þessa vinnu og hvernig henni mun vinda áfram. Bind mikla vonir við þetta. Ef við förum svo yfir í lið 2, förum bara í lið 2.13. Nú, það er sem við öllum hér inni og ljóst að á síðasta fundi bæjarráðs þá var tekin sameiginleg ákvörðun bæjarráðs að fara í stöðugreiningu á stjórnsýslu sveitarfélagsins auk þess að skoða fleiri punkta eða fleti á starfsemi sveitarfélagsins.
umræðurnar sem áttu sér stað þar inni voru bara ágætar og niðurstaðan sem að kom út í því var í raun og þessi samþykkt að fara í þessa stöðugreiningu og í þetta verkefni kemur auðvitað einn óháður aðili. Við höfum ákveðnar væntingar til þessarar úttektar og að mörgu leyti myndi ég segja að þetta sé bara ágætis skref. Við vorum öll sammála og ég held að við getum svo sagt að nú að við vorum svo sem búin að skoða þennan möguleika að einhver leyti áður en þetta var lagt fram. Þannig að þetta svo sem kannski bara ágætis skref og það verður fróðlegt að sjá hvað þessi vinna mun í raun og veru leiða af sér í rauninni, já. Ekki meira frá mér í byrjun. Orðið er laust fundargerð Bæjarás. Jón Björn Hákonarson, Ragnar Sigurðsson. Bæjarfulltrúi Ragnar Sigurðsson hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og bæjarstjóri. Ég ætla að fjalla hér mál í fundargerð Bæjarás númer 787 og 788. Og líkt og Stefán ætla ég að byrja hérna á lið 1.1, starfslok bæjarstjóra. Ég get alveg tekið undir það verður eftir Jóni Birni úr bæjarpólitíkinni og ég og Jón Björn höfum átt núna nokkurt skeið, bara afar farsælt og gott samstarf. Hann auðvitað búinn að vera lengi bæði í bæjarpólitíkinu og starfsmaður bæjarfélagsins og hefur sinnt sínum störfum af mikilli alúð og haft mikla ástríðu fyrir framgangi sveitarfélagsins og heiðurskilið fyrir sitt framlag til uppbyggingar samfélagsins og hefur haft mjög mikla ástríðu fyrir öllu því sem að því við kemur og ég vil bara þakka honum fyrir sitt framlag og vænti þess að við munum sjá meira til hans á þessum vettvangi áður en að langt líður. Ég er nokkuð viss það, þannig að ég ætla ekki að vera með mjög djúpa kveðjuræðu. Ég ætla síðan að fara hér yfir í fundargerð Bæjarás númer 788 og líkt og Stefán fagna ég þeim áformum og minnisblaði upplýsingafulltrúa nýja heimasíðu. Það er kominn tími á að svona fríska eins upp á síðuna. Hún geymir auðvitað mikið gagnamagn og sinnir mikilvæg hlutverki og ég held að eins og fram kemur í minnisblaði hans að þá er í rauninni tækifæri til þess að gera nýja heimasíðu sem að þar sem við innleiðum svona þær tækninýjungar og upplýsingatækni sem að er búin að ryðja sér til rúms í samfélaginu og gera svona gagnvirkari heimasíðu þar sem að er auðveldara aðgengi að upplýsingum og þeim málum sem í bæjarfélaginu og auðveldar svona samtal við bæjarbúa hverju sinni og þó svo að heimasíðan sé ekki, já hún er mjög gagnleg í dag og geymir miklar upplýsingar en svona aðgengi mætti stundum vera aðeins betra og ég held að hún er búin að sanna gildi sitt en svona mætti fá smá uppfærslu. Þetta er gott skref og svo liður 2-3 tjaldsvæði Fjarðabyggðar. Við erum búin að vera með framtíð tjaldsvæði Fjarðabyggð lengi til skoðunar og við erum búin að ákveða það í bæjarráði að fara með tjaldsvæði sveitarfélagsins í söluferli. Og auðvitað er mikið af þeirri vinnu eftir og við erum að undirbúa tillögurnar og hvernig við stöndum að þessu ferli og ég held að það sem hafa brýnt að við kynnum þetta vel þegar því kemur
og ég lít svo á að það séu tækifæri í þessu að fá inn áhugasama aðila sem vilja koma að rekstri tjaldsvæða og vilja fara í uppbyggingu á þeim. Við getum alveg velti fyrir okkur hvort að það sé eðlilegt yfir höfuð að sveitarfélög séu að reka tjaldsvæði í beinni samkeppni við ferðaþjónustufyrirtæki í sveitarfélaginu og hvort að einkaframtakið sé ekki betur til þess fallið að reka tjaldsvæðin og auðvitað eru heilmiklar hugmyndir uppbyggingu á ýmsum tjaldsvæðum og bæði íbúasamtök og einstaklingar hafa oft lýst yfir alls kyns væntingum hvað hægt að gera betur með þessi tjaldsvæði og nú gefst þeim þá bara aukið tækifæri til þess að koma að því með beinum hætti og ég held þetta sé farsælt skref en auðvitað þurfum við að sjá hvernig þessu framvindur og standa vel að því að kynna þetta og kalla samfélagið að borðinu. Liður 2.4, framtíð íslenska stríðsárasafnsins, það verður auðvitað að segjast eins og að það ákveðin sorgarsaga varðandi stríðsárasafnið, hvernig því fyrir komið í dag eftir óveðrið hér í haust sem lék Reyðarfjörð ansi grátt og svona má segja að tjónið á stríðsárasafninu hafi verið mun meira en við gerðum ráð fyrir í upphafi. Við sáum eftir bröggunum sem fóru í óveðrinu en jafnframt var tjón á safninu sjálfu eða húsnæðinu sem hýsir muni safnsins og ljóst að þær skemmdir eru verulegar og augljóst að ekki verður hægt að fara í endurbætur þannig að það sé hægt að koma því í skikkanlegt horf fyrir sumarið. Þannig að það auðvitað bara þá verkefni sem við höfum að huga því hvernig við stöndum að uppbyggingu á safninu til framtíðar og við höfum verið í starfshópum og annað sem hefur verið að skoða hvernig best væri að huga að safninu til framtíðar. Ég þeirrar skoðunar að við eigum að skoða það alvarlega hvort að safninu væri betur fundinn staður hér í miðbænum og horfa þá til þess að byggja upp miðbæ Reyðarfjarðar með það fyrir augum að koma þessu sterka kennileiti og þessari merku sögu fyrir í miðbænum og fara þá yfir það hvaða sóknarfæri væri til staðar í því og ég held að þau séu þó nokkur og auðvitað eru miklar tilfinningar til safnsins og þess sjarma sem gagnvart þeirri staðsetningu sem stríðsárasafnið nú þegar og sögunni sem spítalakampurinn hefur en sú saga ekki minni hér í miðbænum því að hér var nú enn stærri hluti setuliðsins og ég held að það sé alveg hægt að gera þetta sómasamlega hér í miðbænum, huga þá að jafnvel einhverjum samtengdum rekstri eins og kaffihúsa eða samkomusalar þar sem hægt að taka á móti gestum og nýta jafnframt í önnur tilefni og þetta gæti orðið meira áberandi safn, meiri viðkomustaður og hægt að gera þetta með miklu meira áberandi hætti og gera þetta að sterkara kennileiti. Nú eins og Stefán kom einnig inn á þá hér liður 2.13 sem snýr að tillögu Sjálfstæðisflokksins stjórnsýsluúttekt og ég ætla bara að fagna því að við höfum náð saman tillöguna og í rauninni var það ekki mikil málamiðlun sem þurfti þetta, það var mikill einhugur innan bæjarráðsins og milli allra flokka. Það væri nauðsynlegt að fara í
úttekt á stjórnsýslu sveitarfélagsins og eins og þeir sem hafa lesið tillöguna þá hún svona nokkuð skýr og leggur hér til þá verkþætti sem á að fara inn í og hvað á að greina og ég held að sé mjög mikilvægt að við fáum aðila sem hafa reynslu í rekstri og úttektum á sveitarfélögum til þess að framkvæma þessa úttekt og við höfum tækifæri til hagræðingar og ég held að þessi úttekt muni klárlega leiða það í ljós og jafnframt leggjum við upp með það að þær tillögur verði flokkaðar eftir mikilvægi og það sé þá verið að forgangsraða þeim tillögum þannig að við sjáum svona hvaða verkefni munu leiða til þess að skila hvað mestum árangri og jafnframt þá verið að horfa til þess að bæta starfsumhverfið innan bæjarskrifstofunnar og innan sveitarfélagsins og það fer alveg saman, við erum að leita þá leiða til þess að svona straumlínulaga reksturinn og hvernig við getum rekið þetta sveitarfélag og veitt þá þjónustu sem að við erum að veita og höfum verið að veita og hvað sem hún lögbundin eða ólögbundin og á sama tíma þá að hlúa að starfsumhverfinu þannig að við séum að horfa til þess að við leitum leiða til þess að gera reksturinn skilvirkari, hagkvæmari og á sama tíma að undirbúa starfsfólk inn í þá vinnu og uppfærslu og við horfum þá í einni sameiningu og sameiginlega á verkefnin framöndan. Fleiri ekki bili, takk. Takk fyrir þetta. Bæjarfulltrúi Jóhanna Sigfúsdóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og bæjarstjóri. Mig langar að ræða lið númer 213 í fundargerð bæjarráðs númer 788 en þar fjallað tillögu Sjálfstæðisflokksins stjórnsýsluúttekt í Fjarðabyggð. Og mig langaði aðalega að koma og fagna því að það sé verið að fara í stjórnsýsluúttekt í sveitarfélaginu. Því að með henni gefst okkur meðal annars tækifæri til þess að rýna það sem betur má fara, stokka upp í rekstrinum og skapa gott starfsumhverfi. Ég full bjartsýni á að úttektin muni leiða okkur að rót vandans og hjálpa okkur að byggja upp sveitarfélagið sem góðan vinnustað. Þetta mjög brýnt mál og mikilvægt að það verði gengið hratt til verks og því spyr ég formann bæjarráðs, byrjað að afla tilboða hjá óháðum aðilum til að vinna úttektina? Hver tímaramminn sem gefinn í að afla tilboða og kominn tímarammi á úttektina í heild sinni? Þá meina ég frá því að úttektin hefst og þar til úrbóta áætlun lögð fram. En eins og ég segi, ég fagna því að við séum að fara í stjórnsýsluúttekt og horfast í augu við rót vandans og viðurkenna að við eigum að geta gert betur. Takk fyrir þetta. Jón Björn Hákonarson, bæjarstjóri hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, góðir bæjarfulltrúar. Ég þakka orðið mín garð, það óþarfkaði mig strax. Eins og kemur fram þá hef ég náttúrulega sagt upp störfum sem bæjarstjóri, jafnframt óskað eftir leyfi frá störfum sem bæjarfulltrúi til 6 mánaða og sú leyfis taka hefst 1. apríl. Þannig að ég geri ráð fyrir það sem hæfi þessi nýr bæjarstjóri áætlan hennar að því gefnu og hún hér til umfjöllunar eftir en hennar starfssamningur komi hér í byrjun apríl eða 1. apríl til starfa að ég mæli þá fyrir ársreikningi fyrir umræðu hér í lok mars. Þannig að það sé nú samfelli í því og tengir svona saman þá til að Jóna tekur við. Og að því gefnu ég treysti því að bæjarfulltrúar sé að fara að samþykkja þann samningur eftir að óska Jónu til hamingju og lýsi ég mikil ánægju með að hún sé að koma til starfa. Þekki þetta verið lengi á sama vettvangi, hún unni lengi við Austurbrú og þar tel ég að sveitarfélagið sé afar heppið að fá hana í þetta starf. Hún þekkir vel til einnig sem náttúrulega hafandi unni hjá Fjarðabyggð áður sem fjármálastjóri og svo á vettvangi sveitarmála lengi
og vissum að hún áttir að leysa það með mikilli prýði. Ég hef ekki áhyggjur öðru. Það sem ég vil aðeins koma inn á í þessum fundagerðum hér í dag, ég tala lengi, það svo langt að ég verði allavega næst þegar það verður. En mér langar aðeins til að koma hér inn á bókun bæjarráðs sem var á fundi númeri 787, þar sem við fórum aðeins, þar sem bæjarráð lýsti yfir áhyggjum sínu vegna ástands brúna hér yfir Sléttu í Reyðarfirði og Stöðvará í Stöðvarfirði sérstaklega og eins náttúrulega brúnum fyrir botni Fáskrúðsfjarðar. Og þetta nú svo sem ekki fyrsta skipti sem þetta gert á vettvangi bæjarráðs eða bæjarstjórnar eða bæjaryfirvaldi Fjarðabyggð, heldur hefur nú árabil þar sem við höfum verið að vekja athygli eða vekja stjórnvöld til umhugsunar og aðgerða í að fara í þær brýnu viðgerðir sem þarf á þjóðvegi 1 sem liggur hér Suðurfirði og ekki síst þá á þessum brúm sem eru farnar að hafa verulega hamlandi áhrif á starfsemi í sveitarfélaginu og þar sérstaklega hef ég áhyggjur af fyrir utan náttúrulega þá hættu sem skapast að einbreiðum brúm og þeirri miklu umferð sem þjóðvegi 1 og mun aukast þegar að líður fram á vorið og ferðamannastraumur kemur ofan í flutninga en ekki síður líka svo aðstaða sem kom og þá ég að tala einbreiðu brúnar og umferðaröryggi en líka svo staða sem komin upp gagnvart bara við getum sagt bara allsherjar uppbygging á Fáskrúðsfirði og þá er þetta meina ég út af því að Fáskrúðsfjörður með þessu og Stöðvarfjörður líka í þeirri stöðu að aðkomulegi beggja megin frá með stærri og þyngri tæki orðið vandamálum háð vegna þungatakmarkana á báðum þessum brúm og menn þurfa að treysta hér á vað og Sléttu á til að koma stórum krönum yfir í tengslum við framkvæmdir sem hafa verið í uppbyggingu á Fáskrúðsfirði náttúrulega allan hátt óviðunandi og það vonandi, það var þetta og auðvitað getum við, ef maður á að taka það og reyna að taka jákvæðina af vopni þá getur maður fagna því að maður sá loksins einhvers konar ummerki þjóðvegi 1 og síðustu samgönguáætlun þó seint væri. Hún hafði, ég minnist þess ekki að Suðurfjarðarvegur hafa áður ratað þar inn, en engu að síður algjörlega óásættanlegt hversu langt var þar í framtíðinni. Af því að menn hafa nú löngum horft á það að seinustu tímabil hverra samgönguáætlana nú framkvæmdir sem líklega til að taka breytingum. Því miður. Því mjög brýnt nú unnið að nýrri samgönguáætlun á Alþingi og því mjög brýnt að við nýtum allan okkar slagkraft innan hins pólitísku umhverfis, hvaðan sem við komum og hvaða flokki til þess að halda þessu máli á lofti, koma þess áfram, því að þetta snýr ekkert endilega einhverjum úrlausnar efnum eða einhverju samspili hvernig á að fara í samgönguframkvæmdir í hverjum fjórðungi og það nú deila því út. Þetta snýr það að þjóðvegur 1 og það kannski vantar stundum finnst mér þungan í umræðan á Austurlandi. Þetta þjóðvegur 1 og hann hringvegurinn landið, hann meginæðin og þar af leiðandi verðum við að geta treyst í á honum umferðaröryggi og þess vegna þetta ennþá brýnna nú að við sjáum þess merki ekki bara að þetta færist til tímabil, þetta færist núna framar. Hvort sem samgönguyfirvöld velja það að taka þennan veg í einhverjum áföngum eða á kaflaskiptunum, þá þurfum við að sjá það gerast það þarf að fara á stað á þessu ári með einum öðrum hætti og verða. Og það ég veit að hér liggur enginn liði sín í því innan sinna stjórnmálaafla að ýta á þetta. Það munum við ekki heldur gera. Innviðaráðherrann verður að horfa til þess og vegayfirvöld að þetta verður að verða. Og svo náttúrulega ástandi hér inn á Sléttu núna orðið verulegt áhyggjuefni þar sem komin bara brot í veg sem svona lofar ekki góðu fyrir komandi sumar. Þannig að það þarf að fara í einhvers konar lagfæringar þar, hið minnsta til þess að brúin geti þjónað sínu hlutverki, en leið að fara í þessar framkvæmdir. Þannig að það svona, þó að það sérstaklega nefnt að þá svona engin, þá þetta allt saman brýnir kaflar, hvort sem það eins og á þessar tvær eða í botni Fáskrúðsfjarðar, en það sem kannski líka ýtir á þessi brú hér Sléttu samkvæmt mælingum Vegagerðarinnar síðustu ár, að mér best kunnugt umferðarþyngsta einbreiða brúin á þjóðvegi 1 á Austurlandi. Þannig að þetta mjög mikilvægt og hefur orðið mikil áhrif. Aðeins í sambandi við svo í fund 788
lýsa bara yfir hérna. Þar fyrst var samstarfsyfirlýsing uppbyggingu leiguhúsnæðis sem lagt var fram. Það afskaplega ánægjulegt að fá að núna þegar maður að ganga frá ýmsum verkefnum til næsta bæjarstjóra að fá að ljúka þessum áfanga. Þarna var verið að skrifa undir núna sem Fjarðabyggð þáttttakandi að vilja yfirlýsingu samt við lóðir. En síðan alltaf milli Bríetar sem leiguði félagið okkar sem við eigum í ásamt ríkinu við Búðinga uppbyggingu 4 íbúða, 2 á Eskifirði og 2 á Reyðarfirði sem verður ráðist í núna með vorinu. Þessar íbúðir eru mjög kærkominn viðbót við leigumarkaðinn okkar. Því eins og með þekkja Bríet leigufélag sem bara almennu markaði og á nokkra að marka. Það eru að ljúka núna byggingu 4 á þeirra vegum út á Norðfirði og sem verða afhentar apríl, maí en jafnvel fyrr. Síðan verið að vinna á Breiðdalsvík 2 sem verða afhentar í júní, júlí. Það eru mánaðamótin sem eru náttúrulega afskaplega gott að fá inn. Við síðan náttúrulega eins og með þekkja og ég gerir ráð fyrir því að núna á næstu dögum í tengslum með þetta verði lokið við líka yfirlýsingu að það verði byggðar 2 íbúðir á vegum Brákar sem húsnæði sjálfseignarstofnun sem við erum þátttakendur í, Fjarðabyggð eins og önnur sveitarfélög. En eins og með þekkja þá eigum við stofnframlag fyrir 2 íbúðir á Eskifirði og ég gerir ráð fyrir að það verði í samfloti við þessa byggingu með sömu aðilum. Vona við ljúkum þeirri yfirlýsingu núna bara fyrir vikulokin, hann vil koma í vikulok en á morgun og þannig að við séum að sjá þessar 6 íbúðir rísa hér núna í sumar. Eins og með þekkja þá nýbúið að afhenda 5 íbúðir til Brákar hér á Reyðarfirði sem að fara í útleigu og síðan eru 4 úr óstofnframlagi sem munu rísa út á Norðfirði í tengslum við byggingu á húsum í Víkinni svo kölluðu þar. Þannig að við höfum náð að stíga ótrúlega mörg stór skref í þessari uppbyggingu núna á þessu markaði sem okkur mjög mikilvægur. Því að eins og við þekkjum, Brák fyrir þá sem undir tekjueignamörkum, það þarf ekki að fylgja því að það geta verið að ræða lausnir fyrir þá sem nýkomna námi, jafnframt fyrir þá sem þurfa á félagslegum húsnæði að halda og slíkur biðlisti hefur verið hjá okkur því miður nokkuð skeið viðvarandi sem við vonandi náum þá að líka koma á móts við í þessu. Þannig að þetta eru alveg gleðileg efni og við þurfum að svo halda áfram þessari braut með þessum félögum og síðan öðrum. Það vilji fleiri aðila til þess að koma hér og eiga viðræður við Fjarðabyggð og það okkur mjög mikilvægt eins og núna í þessari miklu uppbyggingu því að það heilmikil uppbygging í Fjarðabyggð á íbúðarhúsnæði. Þá okkur líka mjög mikilvægt að byggist leiguhúsnæði samhliða því. Það sem ákveðið öryggir í leigumarkaði. Síðan bara aðeins í sambandi við lið 4 sem íslenska stríðsvopnið og það afskaplega, svo kom fram hér Ragnar, það var afskaplega leitt að sjá að það tjón sem við töldum að þegar það óveðri reið hér yfir að þá töldum við að tjóni væri mest bundið við þá braggana sem ekki miður að rífa en enga síður náttúrulega náðum þá að teikna það upp og gera klárt til þess að endurbyggja ef að verði í einhverju myndenda vissum það svo sem að uppgerð þessara bragga yrði töluverð umfangsmikil og hugsanlega yrði nú svona stærstulega til nýbygging. Enda svo sem allt það húsnæði eða tæki og tól sem voru á stríðsárunum svolítið byggð með það í huga, þetta var ekki til langtímabyggingar og það svona umtalsvert erfitt oft að varðveita án þess að fara í mjög miklar endurbætur. En húsið var fyrir litlu sjáanlegu tjónu en enga síður það fór plata af þakið sem þegar við fórum í viðgerð á þessu hús á sínum tíma árið 2001-2002 þegar að við klæddum íslenska húsnæði, núverandi húsnæði Stríðsráðsafnsins, það var áður óklætt, við klæddum einangruðum til þess að fá svona betri, þá var þakið farið í viðgerð og þakið sem átti eftir en enga síður vissum að það kæma því að þetta fari í heildarútskipt á þakinu. En því miður það reyndist vera meira tjón sem hefur leitt til þess að inn hefur lekið í hluta af útbyggingu sem gerir það verkum að svona við treystum okkur ekki að nefndin treysti ekki til þess að keyra á sýninguna í óbreyttri mynd í sumar. Og það þetta bara úrlausnar efni, ég vona
að það verði fundin á því lausn með forstöðumanni safnastofnunar að vera með sýningu í einhverju mynduröðri sem mikilvægt að safnið minni á sig áfram. Þetta safn hefur verið vaxandi, aðsókn á síðustu ár. Það einstakt í sinni mynd á Íslandi og ég held að sé mikilvægt að við föngum einhvern veginn svona andaðis og höldum því á lofti í sumar, hvort sem hérna í miðbæ eins og menn hafa velt fyrir sér með einhverjum hætti. En engu að síður þarf að fara að stíga núna skref í það hvert hann ætlar að stefna með safnið. Það rétt eins og komið fram að það hefur verið í gegnum tíðin og það bara hefur verið þannig að Fjarðabyggð í öllum þeim miklu fjárfestingum sem hefur verið í tengslum við skólamannvirki og fleira hafa því miður safnahúsin ekki þá verið náð þar inn. En engu að síður þessi umræða búin að vera mjög lengi og framtíð safnsins og ég var svo heppinn að fá að vinna við þetta safn kringum aldamótin í 2 ár sem forstöðumaður. Og það mér mjög kært og mér finnst því mjög erfitt að sjá það að við getum ekki opnað það í sumar. Þá horfðum við mjög á þeim tímapunkti, þetta síðan hafa verið fengið háskóla, stúdentar og fleira til þess að ræða þessi mál. Horfðum við til þess að endurbyggja, að það byggt í þeirri mynd að það væri að ræða bragga og braggaþyrpingu frá sem tengt saman með tengigangi eins og spítalinn tengdur saman. Og þannig yrði sýningarrýmið safns. Ég held að það myndi gera það safn einstakt. Ég skil vel að það séu skoðun að því hvort að ég að fara í miðbæinn og vera hér í myndarlegu húsi, miðbæinn og Reyðarfirði þarf verulega því að halda að hér komi aukin starfsemi. En nú mun ég persónulega hafa þá skoðun hef alltaf haft að safnið á heima það sem á heima. Það eðlilegt að þessi tekna umræður og því sé loki og þegar við komumst á stað í þátt. Ég held að spítalakampurinn og Reyðarfirði einhver fallegasti staður Reyðarfirði, að vera þar upp og hafa útsýnið yfir Reyðarfjörð, hafa útsýnið hérna eftir, alveg einstakt. Það hefur verið einstaklega gaman að taka á móti fólki gegnum tíðina og gönguleiðin upp með gilinu, þannig að það meira heldur en safnaumhverfi, það líka náttúra og ótrúlega fallegt sjónarhorn á Reyðarfirði. Og þannig að í mínum huga hefur þetta alltaf verið þannig að þarna eiga svolítið heima. Við leiðum gestina okkur upp í gegnum bæinn. Þeir uppgötva það að þessi bær meira heldur en bara keyra í gegnum aðalgötuna. Hann hefur fjölþættari myndir og þannig að það væri ótrúlega fallegt. En ég treysti því að þetta verði tekið nú til bara umfjöllunar. Þarna eru fleiri en ein hugmynd eðlilega. En það sé leitt til sem mikið að það sé leitt til lykta og tekin stefna og farin að vinna kostnaðargreiningu. En ég held að það væri ofsa flott að sjá það í nokkrum bröggum og tengja á saman. Og búa til bragga þyrpingu aftur. En á því geta verið ýmsar skoðanir. Ég hef eins þegar maður kom inn í stríðs eða söfn sem segja svipað svo erlendis sem í stórum miklum byggingum og hafa þá bara öðruvísi sjónarhorn. En ég held að sé mikilvægt að komast þangað og fara að fikra sig á stað hvor leiðina sem til þess að koma sýning á stað, kannski ekki endanlega mynd, því að því meiri ár sem líða, því lengri tími sem það ekki opið. Þá erum við að fara að vinna aftur upp þess. Það búið að taka þetta safn opnaði 1996, frekar en 5 og það tók langan tíma að vinna því svolítið safnasess á Íslandi. Fá hér fólk til að stoppa en það orðið núna ótrúlega stór liður í því. Þetta er kosturinn sjálft að það má snerta á þessu safni. Það má ekki alltaf snerta þegar maður á safni, það má eiginlega snerta allt hérna. Það mikill kostur ef maður með börn eða sjálfur haldið þér í þörf að snerta hluti. En svo bara ætla ég enda heilungin bara lýsir ánægði sem að ná í það ákveðnum áfanga í lið 7 sem undanráð fatlaðs fólks kemur frá félagsmálanefnd. Þetta hefur verið eins og menn þekkja, þetta hefur verið gagnrýnt af hálfu Öryrkjabandalagsins og fleiri hagsmunasamtaka. Við höfum ekki verið með notendaráð fatlaðs fólks í Fjarðabyggð sem skylda. Það nú einfaldlega ekki vegna sem Fjarðabyggð ekki vilja sinna málaflokkum. Við höfum einfaldlega ekki náð því markmiðum sem þarf í notendaráði. Notendaráð þarf að sitja fólk með fötlun og við höfum ekki náð þeim áfanga. Þar mega bara sitja ákveðið mikið af aðstæðendum. Við erum svona kannski ekki að ná alla leið, við erum að ná að koma samráðshópnum opnum á stað sem þá undanfari, en þá komin þessi vinkill til þess að geta átt þessa viðræður og tengdu hagsmunasamtökin, Öryrkjabandalagið og fleiri sem okkur mjög mikilvægt til þess að efla svona aðkomu þeirra hér inn líka. Þannig að ég held að það sé ekki fleira, takk fyrir mig.
Takk fyrir þetta, bæjarfulltrúi Þuríður Lillý Sigurðardóttir hefur beðið um orðið, gjörðu svo vel. Frú forseti, bæjarstjóri og bæjarfulltrúar, það er búið að fara yfir flest þau mál sem að mig langaði að koma inn á. Ég ætla þá ekki bara að vera með hennar kveðjuræðu, fyrst að Jón Björn er búinn að koma hér upp og segja hvernig staðan er. En mér finnst samt mjög mikil eftirsjá eftir Jóni Björni sem bæjarstjóra. Og það er svo sem ekkert leynt sér okkar skoðun á því. En ég býð þá bara með kveðjuræðuna mína þangað til síðar. En mér langaði að koma inn á í bæjarráð fundargerð 788 sem er samstarfsyfirlýsingin uppbyggingu leiguhúsnæðis eins og Jón Björn kom inn á. Þá er þetta ótrúlega jákvætt að þessi búið að ná þessari samstarfsyfirlýsingu uppbygginguna og það hefur eins og kom fram hér áður verið farið í slíkt verkefni með Bríet sem hefur lukkast mjög vel. Þannig að við erum mjög spennt fyrir þessu að fá þessar íbúðir 4, 2 á Eskifirði og 2 á Reyðarfirði í gegnum Bríet. Og það verður vonandi bara hægt að hefja framkvæmdir við þær með hækkandi sól. En það er okkar hlutverk hjá Fjarðabyggð að sjá til þess að skipulagsmál og lóðir verði ekki fyrirstaða og er það mjög nauðsynlegt. Og svo varðandi Stríðsársafnið, það er held ég orðið nokkuð ljóst hver staðan á því er, því sem að Ragnar og Jón Björn fóru yfir það. En hugmyndirnar sem uppkomu á bæjarráðsfundi varðandi útfærslu og sýningu í sumar eru mjög áhugaverðar og ég vona að hægt verði að fara í það verkefni að koma þeim áfram og ég hlakka til að sjá útkomuna því. En ég tek undir með Jóni Björni að mér finnst mjög mikilvægt að við horfum til þess staðar þar sem safnið er í dag. Þarna er bæði sálin og lífið í þessu safni og ofboðslega fallegur staður. Þannig að fyrir mér er það ekki nokkur spurning en þó vissulega gott að skoða alla kosti. En mér finnst líka mjög mikilvægt að við förum í það að móta framtíðarstefnu safnsins mjög fljótt. Þannig að það sé að hefja uppbyggingu sem fyrst og við getum opnað endurbætt og glæsilegt Stríðsársafn á Reyðarfirði eins fljótt og kostur er. Svo er það bara með Suðurfjarðaveg, Jón Björn fór mjög vel yfir það, en þetta er bara ofboðslega brýnt eins og ég held að flestir séu búin að átta sig á. Og ef brúin myndi nú gefa sig eða hrynja þá náttúrulega er þetta ekkert grín. Eins og á tímum í dag þegar bæði Breiðdalsheiði og Öxi eru ófærar þá komast þeir sem að búa hér fyrir sunnan Sléttubrú bara ekki í þá þjónustu sem þeir þurfa. Þannig að ég held að það sé mjög mikilvægt að það verði farið í þetta sem fyrst. Það verður ekki. Orðið er laust fundargerð bæjarráðs. Stefán Þór Eysteinsson, bæjarfulltrúi hefur beðið um orðið, gjörðu svo vel. Frú forseti, til að svara fyrirspurninni, þá eins og var bókað í bæjarráði þá var bæjarstjóra falið að fara og vinna málið áfram og staðan er nú sú að þau fyrirtæki sem eru hæf til að standa á svona vinnu, það er í raun og búið að hafa samt við þau og þau munu síðan taka sinn tíma væntanlega að útbúa tilboð í þetta verkefni sem við erum svona útlista. Næstu skref verða svo tekin fyrir þetta bara á næsta bæjarráðsfundi strax á mánudaginn og þessu máli haldið áfram á lofti þar. En þetta varðandi svo tímaramma verkefnisins sjálfs, það mun svolítið stýrast af því hvað við ákveðum í bæjarráði í samvinnu þar. Hvernig við viljum hvert við viljum taka þetta. Bókurinn auðvitað er á ákveðna vegu en við höfum þetta ákveðin frjálsræði til að aðlaga svona þá vinnu sem framöndan er. Þannig að við kannski vitum ekki nákvæmlega hvað tímaraminn er þannig. En þannig að málið er í vinnslu og við sjáum bara betur þegar tilboðin er komin og þið verðið upplýst stöðu mála. Takk. Orðið er laust fundargerð bæjarráðs. Þá ætla ég nú aðeins að fá að kveðja mig ljóð. Undir fundargerðum bæjarráðs og auðvitað byrja á því að taka undir þessa tilfinningu þrungu ræður hérna hjá félögum mínum í bæjarstjórninni og þakka bara samstarfið við Jón Björn, bæjarstjóra. Það er náttúrulega búið að vera virkilega gott að geta unnið með honum og bara öll þau samtöl og öll þau samvinna sem við höfum átt hafa bara verið virkilega góð. Þannig ég þakka honum bara kærlega fyrir. Ég ætla nú samt ekki að vera svona rosalega væminni eins og var sem við vorum hérna á hann bara út af því að ég veit að hann kemur aftur eftir áramót og
og verður hann bara tvíaldur þegar hann mætir aftur. Mér langar líka aðeins að ræða fundargerð bæjarráðs númer 788 þar sem ég kom inn á heimasíðuna sem að minnisblað sem við fengum, eða þau fengu bæjarráð fékk frá verkefnastjóra upplýsinga og samskiptamiðlunar og síðan forstöðumanni stjórnsýslu og upplýsingamála sem bara virkilega vel flott minnisblað og ég held að þetta sé akkúrat eitthvað sem mjög nauðsynlegt að fara í. Þótt að heimasíðan náttúrulega sem að fór í lofti árið 2014 var náttúrulega mjög góð þá 2014 en ég viðurkenni það nú alveg að ég gæti nú reyndar alveg mist þolinmæðina stundum þegar að leita heimasíðunni nú í dag. En þess vegna held ég að við gætum bara gert hana betri og aðgengilegri og líka þá sá vinkill að við myndum líka með nýrri heimasíðu vera hægt að efla íbúalýðræði og þátttöku íbúa í ákvörðunartöku og aðgangur að þáttum rafrænnar stjórnsýslu verður efldur eins og þeir taka fyrir í minnisblaðinu. Þetta náttúrulega allt bara plús og virkilega ánægjulegt. Það líka, hún þá svona myndræn sem mjög nauðsynlegt fyrir fólk sem að reyna að kanna hvað Fjarðabyggð hefur upp á að bjóða. Mig langar líka aðeins að koma inn á framtíð íslenska stríðsárasafnsins. Eins og aðrir hafa nú komið inn á númer 24 í fundargerðinni, þá þetta nú, við getum nú öll verið sammála það að þetta auðvitað mjög leiðileg staða eins og hún núna. En það nú samt þannig að það gríðarlegur vilji og áhugi hjá bæjarfulltrúum og starfsfólki að gera safnið af fyrsta flokk safnið, þannig að við munum bara vonandi vinna þetta allt hratt og örugglega. En það auðvitað leiðilegt að þurfa að loka í þetta sumar en eins og Þuríður kom inn á þá komust áhugaverðar hugmyndir hvernig væri þá hægt að halda sem sagt, á lofti þessum safninu núna meðan það lokað. Þetta ekki hægt að bjóða gestum upp á safnið í sumar eins og það núna. En síðan að því hvað verður gert, það náttúrulega eitthvað sem við erum að fara, vinna sem bara framundan. Og þú veist, það eru kostir og gallar við það að hafa það í miðbænum og kostir og gallar við að hafa það á sama stað. Þannig að þetta verður bara eitthvað sem verður tekið til umfjöllunar og rætt. Ég vil líka koma aðeins inn á, nú verð ég að fletta á sjá númer hvað liðurinn sem ég ætla að ræða það 2.13. Það koma aðeins inn á stöðugreiningun á stjórnsýslunni og þetta náttúrulega bara jákvætt og ég fagna þessu. Þetta bara mjög mikilvægt fyrir okkur bæjarfulltrúa, þannig að við fáum tækifæri til þess að skoða og rýna þar sem betur að fara. Hvar við getum bætt okkur og ná betri árangri og fundið betri skilvirkni og einnig eins og hefur komið inn á hvernig sköpum við öflugt starfsumhverfi og þá erum við sérstaklega að horfa til aukna starfsánægju og draga úr starfsmannaveltu eins og hefur komið hérna áður. Hvar okkar styrkleikar og eins og bara tekið fyrir í bókuninni sem mér finnst mjög greinagóð og sést nákvæmlega hvað það sem við viljum fá út úr þessari stöðugreiningu. Þannig að þetta bara virkilega ánægjulegt og ánægjulegt að sjá bara það hvað við erum öll samstíga í þessu og þetta það sem við þurfum að gera. Og þótt að það sé auðvitað búið að leitast eftir tilboðum núna þá auðvitað viljum við samt að ferlið gangi hratt fyrir sig og þessi stöðugreining taki ekki of langa tíma. Því að það nauðsynlegt bara fyrir okkur að hafa þessar upplýsingar og taka stöðuna. En orðið laust fundargerðir bæjarráðs. Það enginn beðið orðið og þá ber ég fundargerðir bæjarráðs upp til samþykktar þau sem það samþykkja vinsælast gefið merki. Og fundargerðir bæjarráðs eru samþykktar með 9 atkvæðum. Þá eru komin í lið 3 sem fundargerðir
Fundargerð stjórn menningarstofu Safnastofnunar númer 7, bæjarfulltrúi Kristinn Þór Jónasson hefur vakið athygli á vanhæfi sínu undir lið 3.13. Þannig að hann verður borinn sérstaklega til afgreiðslu á meðan að Kristinn Þór víkur af fundi. En ég byrja að taka fyrir fundargerð stjórn menningarstofu Safnastofnunar að undanskildum lið 3.13. Orðið er laust fundargerð stjórnar menningarstofu. Já, Stefán Þór Eysteinsson, bæjarfulltrúi, hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Það var eitthvað eftir að kjósa vel. Frú forseti, takk fyrir þetta. Það er bara aðeins að fá að ræða undir þessari fundargerð. Eiginlega bara alla liði nema kannski það fyrsta. En þarna var í raun og veru stjórn menningarstofu og Safnastofnunar að úthluta styrkjum til ansi margra verkefna og komust í raun og veru færri að en vildu. Bara virkilega gaman að sjá fjölbreytileikann sem er í menningarmálum hjá okkur í Fjarðabyggð. Þetta voru 14 verkefni í heildina sem fengu beinan styrk og umsóknirnar voru, eins og ég segi, töluvert fleiri. Og bara virkilega spennandi verkefni þarna og ég held að sé alveg hægt að halda því aðeins á lofti að við erum að gera vel í þessum málum og eins og kom fram í tilkynningu á heimasíðu Fjarðabyggðar daginn þá erum við að veita á þessu ári 277 milljónum til menningarmála og þar af er menningarstofa að veita 11 milljónum til ýmissa menningartengdra verkefna. Og 24 milljónir eru veittir í formi fastra styrkja og framlaga til samningsbundinna verkefna eins og kemur fram í tilkynningunni frá Fjarðabyggð. Þannig að það er bara mikið verið að gera til að hlúa þessum málaflokki í Fjarðabyggð. Ég held að það sé mikilvægt og ég held að við séum að standa okkur ágætlega í því og vildi bara aðeins vekja athygli á því sem að vel er gert hér og bara fagna því að það sé mikið að vera í þessum málaflokki hér í Fjarðabyggð. Takk. Takk fyrir þetta. Orðið er laust fundargerðir stjórnar menningarstofu og Safnastofnunar. Enginn annar hefur beðið orðið og þá ber ég upp fundargerð stjórnar menningarstofu og Safnastofnunar upp til samþykktar að undanskildum lið 3.13. Og þau sem það samþykkja vinsamlegast gefa merki. Samþykkt með 9 atkvæðum. Hann er svo hlýðinn. Þá er orðið laust lið 3.13 í fundargerð stjórnar menningarstofu og Safnastofnunar númer 7. Enginn hefur beðið orðið og þá ber ég lið 3.13 upp til samþykktar. Þau sem það samþykkja vinsamlegast gefa merki. Hann er samþykktur með 8 atkvæðum. Þú mátt gangi í salinn aftur. Næst erum við komin í lið 4 sem er fundargerð íþrótta- og tómstundanefndar númer 114 og orðið er laust fundargerð íþrótta- og tómstundanefndar. Enginn hefur beðið orðið og þá ber ég upp fundargerð íþrótta- og tómstundanefndar til samþykktar og þau sem er að samþykkja vinsamlegast gefið merki. Samþykkt með 9 atkvæðum. Þá er næst komin í fundargerð félagsmálanefndar númer 163 og orðið er laust fundargerð félagsmálanefndar. Ég ætla aðeins að fá að kveða með ljós undir fundargerð félagsmálanefndar. Það er undir lið 3 þar sem að nú höfum við, ég ásamt starfsfólki fjölskyldusviðs hefur farið í að heimsækja eldra fólk í Fjarðabyggð á nokkrum byggðakjörnum. Við erum náttúrulega eigum eftir að klára. Við erum ekki búin að fara í að heimsækja alla, en við höfum farið á Breiðablik og Norðfirði, hitt eldri borgarana í Neskaupstað, eldri borgarana á Reyðarfirði og Eskifirði. Við erum í næstu viku að fara að hitta þau á Stöðvarfirði
og ætlum að reyna að ná að tala og ræða áherslur í málefnum eldra fólks á landsvísu. Það sem sagt verkefni sem heitir Gott að eldast og við erum að svona óska eftir þeirra skoðunum og áherslum í þjónustu Fjarðabyggðar, hvar getum við bætt okkur. Og það hefur við átt mjög gott samtal við fólkið og fengið að heyra þeirra sjónarmið. Og eitt af því sem er svona mest verið að ræða, það óskir greiðari aðgang að upplýsingum þjónustu, viðhalda húsnæði og viðgerðir, aukin aðstæða til tómstunda og sérstaklega þá verið að tala eins og smíðaaðstöðu. Síðan verið að tala aðgang að þjónustu á kvöldinu og helgar og dagvistunarúrræði. Þetta allt sem við höfum tekið hefur verið svona hæðst fólki. Og við fundum að hvar gætu við byrjað strax að hefja endurbætur og hvar það væri gerlegt að gera. Þannig að við erum búin að koma nokkrum verkefnum eftir þessar 4 heimsóknir af stað og það til dæmis að útbúa auglýsingabækling sem verður dreift og verður þar sem eldri borgarar að hittast, þannig að og helstu þjónusturaðila, þannig að fólk geti bara flett í bæklingnum. Þeim fannst kannski ekki nógu skemmtilegt að leita á heimasíðunni og fannst svona vildu frekar fá þetta, þannig að það væri hægt að fletta þessu. Síðan báðu eftir því til þess að fá greiðari aðgang að upplýsingum að þá fá forstöðumann stuðnings- og heimaþjónustu myndi heimsækja þau mánaðarlega sem við teljum að sé mjög gerlegt. Það var talað og vikulegt stólajóga í Breiðablik, það var eitthvað sem við teljum að við getum farið af stað með og svo að bjóða upp á sameiginlegan hádegismat einu sinni í viku. Þetta var allavega ósk hjá þeim í Neskaupstað og Eskifirði og Reyðarfirði. Þannig að þau gætu þá hist og það væri þá kannski líka til þess að trekka af nýtt fólk til þess að koma og vera og taka þátt í eldri borgarastarfinu. En síðan vorum við aðeins að ræða ungmennaþing Fjarðabyggðar sem var haldið og það komu rúmlega 200 ungmenni frá öllum skólum þetta var haldið í grunnskóla Fáskrúðsfjarðar og ég fór og kíkti aðeins þarna á nokkra málstofur þegar við vorum að taka fyrir umræðuefni eins og skólaforðun, íþróttir og tómstundir í Fjarðabyggð, umhverfi og samgöngur og líðan barna í grunnskólum Fjarðabyggðar. Þetta voru bara líflegar umræður sem mynduðust og virkilega áhugavert að heyra frá ungmennunum. Þannig að þetta verður einmitt líka nýtt í aðgerðaráætlun stýrihópsins fyrir barnvænt sveitarfélag. En kannski ég segja aðeins frá því að við fengum líka heimsótt frá velferðarþjónustu Hornafjarðar. Þau komu og heimsóttu fjölskyldusvið og því að nú erum við náttúrulega búin að skrifa undir samning þar sem að barnaverndarþjónusta sveitarfélagsins Hornafjarðar og Fjarðabyggðar eru að vinna saman, þannig að þau komu og fóru yfir helstu atriði varðandi samstarfið og ætla síðan að vera með vikulega meðferðarfundi á barnaverndarþjónustu. Það var virkilega gaman að fá þau í heimsókn, en annað ætla ég nú svo sem ekkert að ræða, en orðið laust fundargerð félagsmálanefndar. Enginn annar hefur beðið orðið og þá ber ég fundargerð félagsmálanefndar upp til samþykktar og þau sem hann að samþykkja vinsamlegast gefi merki, samþykkt með 9 atkvæðum. Þá erum við komin í lið 6 sem fundargerð umhverfis- og skipulagsnefndar númer 20 og orðið laust fundargerðir umhverfis- og skipulagsnefndar. Bæjarfulltrúi Þuríður Lilja Sigurðardóttir, einnig formaður umhverfis- og skipulagsnefndar, hefur beðið orðið og gjörðu svo vel. Frú forseti, bæjarstjóri og bæjarfulltrúar, mig langar að koma hér aðeins undir fundargerð nr. 20 frá umhverfis- og skipulagsnefnd og það fyrst sem langar að nefna erindi 614 sem erindi til sveitarstjórnar vegna ágangs á búfjár. Eins og eflaust margir vita hefur það mál varðandi lausagöngu sauðfjár og ágang á eignarlönd verið mikill umfjöllun á síðustu mánuði og þá einnig hér í Fjarðabyggð. Við búum við þær landfræðilegu aðstæður að í Fjarðabyggð eru engar afréttir sem gerir það að verkum að fé gengur í heimalendum
og þetta þekkist ekki víða þannig að þetta flækir okkar stöðu töluvert. En því skal þó haldið til haga að lög varða ágang sauðfjár hafa ekki breyst og viðurlögin eru þau sömu árið 1986 þrátt fyrir alla þá umræðu sem hefur verið í gangi undanfarið. Og sauðfé hefur lagalega sama rétt á mannfólk til að ganga land samkvæmt lögum. En vitaskuld ágangur eitthvað sem vert að bregðast við. Vandamálið þá einna helst það að það hvergi hægt að finna skilgreiningu ágangs og því túlkunaratriði hvers og eins hvenær ágang ræða. En það vinna í gangi í þessu málum bæði hjá ráðuneytunum sem eiga hlut að og sambandi sveitarfélaga og verðum við komin með verklagsreglur vonandi sem fyrst. Og sveitarfélagi hefur og mun áfram fara eftir þeim lögum og reglum sem gilda í þessum málum sem og öðrum. Svo það 6.15 sem forhönnun á deiliskipulagi, Fagridalur og Eskifirði. Það vinnuheitið yfir deiliskipulagið og lögð voru fyrir þennan fund frumdrög af nýju deiliskipulagi fyrir íbúabyggð inn í Dal og Eskifirði. Þetta mjög spennandi verkefni og jákvætt fyrir sveitarfélagið að vera skrefi á undan svo það kom ekki að þeim tímapunkti að það sé ekki til nógu lóðum til annað eftirspurn vegna uppbyggingar. Og þarna verður á skipulagi lóðir bæði fyrir stór og minni fjölbýlishús sem og einbýlishús og ætti því að vera hægt að sinna allri þeirra eftirspurn sem kann að verða. Þetta eru flotta lóðir á góðum stað og munu halda þétt á spöðunum varðandi áframhaldandi hönnun á deiliskipulaginu og jafnframt verður haldinn íbúafundur til kynningar á því fljótlega. Og í þessum töluorðum erum við því með einhverja deiliskipulagsvinnu í gangi í flestum byggðakjörnum Fjarðabyggðar. Var ekki fleira. Orðið laust fundargerð umhverfis- og skipulagsnefndar. Ekki fleiri hafa beðið orðið og þá ber ég upp fundargerð umhverfis- og skipulagsnefndar til samþykktar og þau sem hana samþykkja vinsælast gefa merki. Hún samþykkt með 9 atkvæðum. Þá erum við komin í fræðslunefnd nr. 122 og orðið laust fundargerð fræðslunefndar. Bæjarfulltrúi Birgir Jónsson, formaður fræðslunefndar, hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Frú forseti, ágætu bæjarfulltrúar, mig langar aðeins að koma inn á lið 3 í þessari fundargerð sem var aðeins búið að koma inn á hérna áður sem ungmennaþing í Fjarðabyggð sem var haldið 1. mars síðastliðinn og 200, eins og Hjördís kom inn á, 200 ungmenni sóttu og þau komu síðan á fund okkar í fræðslunefnd þar sem þau gerðu grein fyrir helstu niðurstöðu. En sem sagt í erindisbréfi sem við samþykktum fyrir ungmennaráð á dögunum þá gert ráð fyrir að ungmennaráð fundi með fræðslunefnd og íþrótta- og tómstundanefnd á hverju ári. Þannig að þetta var fyrsti svoleiðis fundurinn og þau fóru svona yfir það helsta sem kom fram á ungmennaþinginu og það sköpuðust bara mjög góðar umræður sem að ungmennaráð tók virkan þátt í undir þessum lið og ég hlakka mikið til þessa áframhaldandi samstarfs við ungmennaráð og brýni að sjálfsögðu okkur öll hér að virkja þau, fá þeirra álit á málunum af því að þetta mjög valdeflandi fyrir ungmennin og afar gott sjónarhorn til að fá á hlutina sama hverjir hlutirnir eru. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Orðið laust fundargerð fræðslunefndar. Ekki fleiri hafa beðið orðið og þá ber ég fundargerð fræðslunefndar upp til samþykktar og þau sem hana samþykkja vinsælast gefi merki. Hún samþykkt með 9 atkvæðum. Þá erum við komin í almenn mál og fyrsta mál á dagskrá undir almennum málum ráðning bæjarstjóra. Hér ætla ég að fara yfir forsendur ráðningarnar og ráðningarsamningsins sem bæjarfulltrúar hafa í fundagögnum. En gengið var að samningi við Jónu Árný Þórðardóttur sem á síðustu ár hefur verið framkvæmdastjóri Austurbrúar. Hún hefur hér víðtæka stjórnunarreynslu og sérþekkingu á sviðum rekstrar, fjármála og þróunar. Gildistími samningsins frá 1. apríl 2023 til lok kjörtímabilsins 2026 og í samningnum farið yfir launakjör og annað starfsumhverfi sem að bæjarstjóri búið og við byggjum okkar nálgun á samningum við bæjarstjóri í öðru sveitarfélögum og fráfarandi bæjarstjórum Fjarðabyggðar.
Einnig eru komið inn á hefðbundna hluti eins og lífeyrissjóð starfsmanna sveitarfélaga og lögbundið framlagi hann, orlofsrétt og og endurmenntun, og þar inni sérstakur liður tengdur við endurmenntun til þess að viðhalda löggildingu endurskoðanda, en Jón Árni löggiltur endurskoðandi. Samningur uppsegjanlegur að beggja hálfu með 6 mánaða biðlaunarétti og ef ekki kemur til endurráðningar bæjarstjóra við upphaf næsta kjörtímabils þá skuldbindur hann sig til þess að vinna allt að 3 mánuði með nýrri bæjarstjórn verði eftir því leitað. En ég tel að það starfsumhverfi sem að bæjarstjóra búið í þessum samningi, uppsagnarákvæði og fleira sé í takt við það sem þekkt í sveitarstjórnum landsins við ráðningu á bæjarstjórum. En orðið laust lið 8. Enginn hefur beðið orðið og þá ber ég upp ráðningu bæjarstjóra og ráðningarsamning upp til samþykktar og þau sem hann samþykkja vinsamlegast gefi merki. Og hann samþykktur með 9 atkvæðum. Næst erum við komin í lið númer 9 og það samþykkt umgengni og þrifnað utan hús á starfssvæði Haust. Þetta framlögð tillaga að sameiginlegri samþykkt fyrir sveitarfélög á starfssvæði Haust sem kemur í stað sérstakrar samþykktar umgengni og þrifnað utan hús. Bæjarráð og umhverfis- og skipulagsnefnd hafa bæði samþykkt tillöguna fyrir sitt leyti og hafa vísað henni hér til fyrri umræðu í bæjarstjórn. Að ræða samþykkt umgengni og þrifnað utan hús í sveitarfélögum á starfssvæði heilbrigðisnefnda Austurlandssvæðis. Orðið laust lið númer 9. Enginn hefur beðið orðið og þá vísa ég að tillögu að sameiginlegri samþykkt fyrir sveitarfélög á starfssvæði Haust til síðari umræðu. Þau sem það samþykkja vinsamlegast gefi merki. Samþykkt með 9 atkvæðum. Þá erum við komin í lið 10 sem notendaráð fatlaðs fólks. Og þetta vísað frá bæjarráði, minnisblað stjórnandastoð og stuðningsþjónustu, auk tillögu að samþykktum fyrir samráðshópinn málefni fatlaðra í Fjarðabyggð. Og bæjarráð hefur tekið þetta fyrir ásamt félagsmálanefnd og vísað þessu hingað til okkar í fyrri umræðu. En eins og var komið inn á áðan og Jón Björn kom inn, þá það þannig að illa hefur gengið hér í Fjarðabyggð að setja á laggirnar notendaráð fatlaðs fólks og það að ég held einna líklega skýringin hlutfallsleg smæð sveitarfélagsins en við vorum búin að fylla þarna í fá einstakling sem þá foreldrar fatlaðs barns sem voru tilbúin til að sitja en við bara náðum því miður ekki að fylla í allt. Þrátt fyrir að við værum búin að leita eftir áhugasömum þáttakendum í notendaráðið og við gerðum það í samráði við Öryrkjabandalag Íslands. Einnig vorum við búin að leita til hagsmunasamtaka eins og svo sem Þroskahjálpar og þannig að við höfum reynt að gera ýmislegt til þess að reyna að fá einstaklinga til þess að vera í ráðinu. En þess vegna ákváðum við að þá væri nauðsynlegt að við myndum þá reyna einhvern veginn að koma á móts við það að reyna þá að fá einstaklinga til þess að koma og vera í þá samráðshópi til þess að verða sem sagt okkur bæjarfulltrúum og starfsfólki til hals og traust. En þetta auðvitað þannig að það mikilvægt að hafa þá samráðshóp til þess að vera ráðgefandi fyrir sveitarfélag og þjónustusvæði varðandi stefnumörkun og þá áætlanagerð hvað varðar meðlimi þeirra og einnig geta þau tekið upp mála eigin frumkvæði. Þannig að þess vegna þetta hjá okkur núna þar sem að við erum að samþykkja tillögur að samþykktum fyrir samráðshóp og vísa þeim hingað til seinni umræðu í bæjarstjórn. Þannig að orðið laust lið númer 10. Enginn hefur beðið orðið og þá ætla ég að vísa tillögu að samþykkt fyrir samráðshóp málefni fatlaðra í Fjarðabyggð til síðari umræðu og þau sem það samþykkja vinsamlegast gefi merki. Það samþykkt með 9 atkvæðum.
Þá erum við komin í lið 11 sem fundaráætlun bæjarstjórnar og ég mæli fyrir því að á næsta fundardegi bæjarstjórnar sem var 30. mars verði breytt og að fundurum muni færast 1 dag. Þannig að næsti bæjarstjórnarfundur verði 29. mars sem miðvikudagur. En það frávik frá reglu þar sem að fundatíminn okkar á fimmtudögum. En þetta gert til þess að fulltrúar okkar nái að taka þátt á landsþingi, Samband íslenskra sveitarfélaga. Orðið laust fundaráætlun bæjarstjórnar. Enginn hefur beðið orðið og þá ber ég upp fundaráætlun bæjarstjórnar til samþykktar og þau sem að samþykkja vinsælast gefa merki. Við erum samþykkt með 9 atkvæðum. Þá síðasta mál sem undir almennum lið og það kosning forseta bæjarstjórnar 2022 til 2023 og hér tillaga að Birgir Jónsson verði kosinn forseti bæjarstjórnar Fjarðabyggðar og að ég færist niður sem fyrsti varaforseti og Ragnar Sigurðsson heldur sínum stað sem annar varaforseti. Þannig að tillagan svo hljóðandi að Birgir Jónsson verði kosinn forseti bæjarstjórnar Fjarðabyggðar og tekur við því embætti að loknum fundi og ég Hjördís Helga Seljan sem fyrsti varaforseti. Vill einhver kveða sér hljóðs? Svo virðist ekki vera. Eru fleiri tillögur? Svo virðist ekki vera. Það atkvæðagreiðsla og þau sem það samþykkja vinsælast gefa merki. Það samþykkt með 9 atkvæðum. Þá vil ég náttúrulega nýta tækifærið og óska nýkjörnum forseta bæjarstjórnar innilega til hamingju með embættið og þakka fyrir mig. Það bara verið virkilega ánægjulegt og lærdómsríkt að sinna þessu embætti og að fá að stýra bæjarstjórnarfundum. En dagskrá fundarins tæmd og næst verður boðað til bæjarstjórnarfundar 29. mars með dagskrá. Ég ætla að vekja aftur athygli bæjarfulltrúa. Þetta frávik. Það frávik að ræða þar sem 29. mars miðvikudagur í stað fimmtudags sem við tókum náttúrulega fyrir hérna rétt áðan. En ég þakka fyrir fundarsetuna og þakka fyrir fundinum og segi fundi hér með slitið. Takk fyrir.